Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi saya bersama Dirjen. Kali ini saya akan makan mie kuah, produk Indomie goreng yang terbaru ya, Tori Miso. Tori Miso. Kita padukan dengan dan lalapannya cabai ya, cabai hijau. Ini banyak ya cabai hijaunya. Dan 5 butir telur, 1 bungkus Indomie, produk Indomie Tori Miso, dan 5 butir telur campur lalapan, cabai hijau dan terong ditemani kerupuk. Ayo kawan, ayo teman-teman, mari minum. Kali ini teman-teman kaya dengan cabai-cabeannya, cabai hijau. Bismillah ya, mudah-mudahan enak. Cabai hijau ya. Guys, panas-panas, masih panas-panas baru lalapan cabai. Ini semua cabai ya.
30. Itu suara kipas angin ya. Ah. Hmm. Perum ini berfungsi untuk mengadangkan perut saya. Nah, supaya pedasnya nggak sampai di maya. Diobati sama ini supaya perut tidak terlalu pedas.
itu satu mangkok habis tinggal ini. Oke teman-teman, minyak sudah habis, kerupuk satu mangkok sudah habis, dan perut saya sudah kenyang. Saya undur diri dulu kali ini. Sampai di sini dulu video saya. Terus support channel saya biar saya makin semangat untuk menghibur teman-teman. Dan dengan cara like, subscribe, komen, dan share ke teman-temannya. Dadah, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.